Vanno appriesso appriesso mi innervosisce. Eh, vediamo che vuoi, va. Pronto? Don Peppe? Chi sì? Sono Nazareno Secondigliano. Ma tu che vai trovando nella Nazareno tutte le sere? Vabbè, niente, eh, volevo Ma, ma salutare. tutte le sere che vai trovando tutte le sere? Guarda, vabbè, eh, mi dispiace che vi chiamo. Oh, madonna mia, non mi dispiace, guarda tu che cazzo vai trovando? Eh, niente, mi fa piacere di parlare con voi, vabbè, ma perché vi alterate così con me? E ma poi è suonata una volta, è suonata una volta, suona appresso appresso. No, allora, prima non, non ero io, mo ho preso la linea. Hai già capito? Ma suonare in questa maniera, senza educazione. No, e non ero io, vi assicuro Don Peppe che mi ho alzato la connetta. Sentite, a me mi piace la gente educata. Eh, la io gente so- che tiene rispetto. Dite, signorina, Eh, mi disse che non... eh, Ya, rispondete, rispondete. chiesto solo fatti di miei, sa già rispondere che ha già fatto. Pronto? Pronto? Chi siete? Don Peppe? Chi siete? Sono Antonio da Secondigliano, vi ricordate? No, chi siete? Antonio da Secondigliano. E cosa volete? Eh, niente, volevo E parlare... chi esce fuori, allora il telefono non può niente. Dite, signorina, Vabbè, ma come vi incazzate in me fretta, eh? come Come vi incazzate in presto? uscite fuori anche voi, fuori, fuori. Vi dà la canzone vi carcerate. Anzi che sto veramente fanno, e si incazzano, non si incazzano. La femmina che dice si incazzano. Che vergogna. Vabbè, Vabbè, pronto? Peppe, Eh, non vuole rispondere. vuoi rispondere? Ma sta arrabbiata? Eh, boh, perché forse io ho detto che si stava incazzando. Se l'ha preso con me. Nazareno, Eh? Don Beppe non ti può vedere. Eh, perché? Non lo so. E che adesso ci sei antipatico. Ma eh, tante volte che ho chiamato, ma ha sempre trattato bene, adesso... Eh, che ne so io. Mannaggia miseria. Don Beppe. Ma Beppe, Voglio dire che tengono a poche pazienza. Tengono a poche pazienza. vabbè, ma perché fate così? Già, Voglio basta. bene con me non Ma nonna, voglio tu. farti sfogare, già te vedo, e già te vedo. Vabbè, ma perché state arrabbiata? Ma... Vabbè, se l'avete anche con me. Vabbè, ah, non Già, facite così. Sentite, ma già passata una volta dietro, però proprio andata io. Vabbè, Salutate ma io tutti vi e due in voglio balanza e bene. già te vedo. Non Vabbè. voglio Vabbè, bene ma nessuno. citte pure che quando voi morite. Ora, Vabbè, io vi voglio bene, non mi permetto. a me mi ha dato bene solo mai te l'amico. Sì, sì, ma io non vi voglio bene come avete pensato voi. Io vi voglio bene come un padre. Avete capito? Io non tengo nessuna figlia, fuori! Fuori! Stiamo scendendo. A da finire sta storia. Pronta? Vabbè, mettete lì un... Fuori. Dovete fuori, dovete uscire fuori, ma sentite, dovete uscire fuori, voi siete una crapa. Sentite, ma voi non tenete diritto di parlare. Perché? No, Don Peppe, Voi non avete diritto di parlare. ma con Don Paolo, fate parlare con Don Paolo. Parlate con Don Paolo. Don Paolo, Una volta... Pronto? Don Paolo, Chi sei? eh, Sei- sono Nazareno, ma perché... Un'altra volta, Nazareno. Eh, Don Paolo, perché eh, Don, Don Peppe fa così? Eh, ma tu lo fai Sì, arrabbiare. Nazario, Ma tu io non non ho puoi- detto ma tu niente. non puoi dire diretto 30 volte, io sta via fuori, già facendo, sì, fuori. Anzi, 140, 50 volte una serata. No, ma tu perché andare a carta una radio, si ti serve sta sempre diretta. Eh, boh, si può abbonare. Vabbè, lo possiamo fare abbonare. Fuori.